e dianan aki. Amen. E título di e mensahe a pa awe ta Bo nòmber sea santifiká. I e versíkulo prinsipal ku ta kompañá e mensahe aki ta ser hañá den Mateo 5, versíkulo 16 ku ta bisa, Laga boso lus bria di tal manera ku nan por mira boso bon obranan i glorifiká boso Tata ku ta den shelu. Bo nòmber sea santifiká ta un parti di e orashon ku nos konosé komo Nos Tata. Pero pa por splika i yega na e esensia di e mensahe di awenochi, mi rumannan, lo mi bai konta rumannan e siguiente suseso. Ta asina ku e miembronan di un iglesia, huntu ku e pastor di e iglesia, a sali pa por a bai invitá e bisiñanan ku ta biba rondó di e iglesia na un evento spesial ku nan lo bai tabatin. Pero pa sorpresa di tur e miembronan i tambe di e pastor, mayoria di e bisiñanan aki a ninga e invitashon i no kier a asistí na e evento aki. Awor e pastor ku tabata konosé algun di e famianan aki a aserká nan pa puntra nan dikon nan a ninga e invitashon i no kier a asistí na e evento. Diferente di e bisiñanan aki a bisa e pastor, Si mener tal ta un miembro di e iglesia ei, nos ta preferá di no asistí. Dikon? Nan a bisa, Mener tal no ta amabel ni e no ta bondadoso. E no tin rèspèt ni e no tin sentido di bèrgwensa. E ta un persona ku ta gaña, el ta maltratá su bestianan di kas i semper e ta un persona rabiá i brutu. Pa koroná e obra mi rumannan, mayoria miembro di e iglesia tabata di akuerdo ku e manera ku e karakter di e bròdu aki a wòrdu deskribí. Kontando rumannan e suseso aki, a bin na mi mente un ekspreshon ku mi a yega di tende na momentu ku mi a aseptá Kristu i mi tabata nobo nobo den iglesia, i awe ainda mi sa tende e ekspreshon aki, No wak mi, òf no wak riba mi, wak na Hesus. E ta sona rumannan konosí? Rumannan tambe yega di tende e ekspreshon ei? Pero mi rumannan, un kos ta ser lubidá. Hende no ta mira Dios, esei ta un hecho, pero sí hende ta mira nos. Nos komportashon di tur dia por sea honra Dios su nòmber i glorifik'é, òf di otro banda e por deshonrá Dios su nòmber, afektá e trabou di e iglesia na un forma negativo i dje manera aki mal representá e iglesia di Dios. Ta p'esei Pablo ta bisa nos, mi rumannan, den 2 Korintionan 3 ku nos tur ta un karta habrí, lesá no pa algun hende, pero pa tur hende. Awor kisas mi rumannan por ta pensa, Kiko e karakter deskribí di e bròdu i nos komportashon di tur dia por tin ke ber ku e tema di awenochi ku ta Bo nòmber sea santifiká? Pero esei ta bai wòrdu spliká na e momentunan aki, pero promé ku esaki, mi ta invitá mi rumannan si nos por a baha nos kabes pa un palabra kòrtiku di orashon. Nos Señor i nos Dios, na e momentunan aki mi ker a pidi Bo, Tata, pa ta ku mi boka. Señor, no laga ku ami lo wòrdu skuchá, pero ku Abo, Señor, lo wòrdu skuchá pa medio di Bo sirbidó. Ta mi simpel petishon den e nòmber di bo Yu, Kristu Hesus. Amèn. Bo nòmber sea santifiká. Kiko esaki ta nifiká? Esaki ta nifiká ku e nòmber di Dios ta santu pasobra Dios mes tambe ta santu. I tambe e nòmber di Dios ta representá su karakter. Tin un sita den Spiritu di Profesia ku ta bisa lo siguiente, Dios lo ke pa nos buska e kosnan ku ta honra su nòmber. Den ningun kaso nos mester glorifiká nos mes. Nos mester buska Dios pa su grasia i bendishonnan spiritual pa asina nos por glorifiká su nòmber pa medio di nos karakternan. Dios ta ser glorifiká i su nòmber ta ser santifiká ora su yunan ta representá e karakter di Kristu den nan bida. Awor, mi rumannan, kon nos por santifiká Dios su nòmber? Pasobra manera nos a skucha kaba, Dios su nòmber ta santu pasobra Dios mes ta santu. Nos ta santifiká Dios su nòmber ora ku promé nos rekonosé ku su karakter ta santu i, di dos, nos ta permití ku e por reflehá su karakter den nos. Awor pa nos por reflehá Dios su karakter i di e manera ei reflehá Santifiká su nòmber, nos mester keda den Hesus. Keda den Hesus tabata e promé tema di e dies dianan di orashon. Nos ta kòrda esaki, mi rumannan? Den Juan diesinku, sinku, Hesus a bisa nos, Ami ta e mata di wendrùif, boso ta e ramanan. Esun ku keda den mi i ami den dje, esei ta duna hopi fruta. I e fruta ku spiritu santu lo reflehá den nos karakter, nos konosé esaki. Nos ta haña e karakterístikanan aki den Galationan sinku, versíkulo bintidos i bintitres. E fruta di e karakter ta amor, goso, pas, pasenshi, kariño, bondat, fieldat, mansedumbre i dominio propio. Awor, pa por keda den Hesus, mi rumannan, nos mester hasi orashon, pero hasi orashon den nòmber di Hesus. Esei ta algu ku e mes a siña nos. Na momento ku nos ta hasi nos petishonnan, na final nos ta bisa, Den nòmber di Hesus. No ta asina? Pero esaki ta nifiká mas ku simplemente terminá nos orashon bisando, Den nòmber di Hesus, amèn. E ta nifiká hasi orashon sí, pero hasi orashon denter di e boluntat di Hesus. I tambe nos mester pidi pa e kosnan ku lo representá Hesus mes i su karakter. Awor mi rumannan, tin momentunan ku nos ta hasi orashon i kisas inkonsientemente nos ta pidi pa lokualnan ku no nesesariamente lo a onra i glorifiká Dios su nòmber i ku si nos lo a risibí e petishonnan ei, e mérito i e onra nos lo a tum'é na lugá di a duna e onra i gloria na Dios. Ta p'esei Santiago kuater versíkulo tres ta bisa, Boso ta pidi i no ta risibí, pasobra boso ta pidi ku motibu robes. Pero di otro banda, si nos pidi den Hesus su nòmber i den su boluntat, i pa algu ku lo glorifiká i honra Dios, Hesus a primintí di lo kontestá nos. Nos por mira esaki den e siguiente dos versíkulonan kaminda Hesus a primintí nos di kontestá si nos pidi algu un bia mas den su nòmber, den su boluntat i pa algu ku lo glorifiká i honra su Tata. Juan 14, versíkulonan 13 i 14 ta bisa nos, I tur loke boso pidi den mi nòmber, esta Hesus su nòmber, esei lo mi hasi, pa e Tata wòrdu glorifiká den e Yu. Si boso pidi algu den mi nòmber, lo mi hasié. Esei ta e siguransa ku nos tin, mi rumannan. I tambe den Promé Juan sinku, versíkulo 14. Promé Juan 5, versíkulo 14 ta bisa nos, I esaki ta e konfiansa ku nos tin su dilanti, ku si nos pidi kualkier kos konforme su boluntat, e ta tende nos. Tin un sita tambe den e buki The Desire of Ages ku ta bisa, Pa hasi orashon den nòmber di Kristu ta nifiká hopi. E ta nifiká ku nos mester aseptá, e palabra ta regresá atrobe, karakter. E ta nifiká ku nos mester aseptá su karakter, manifestá su spiritu i obra su obranan. Pa nos por resumí e mensahe di awe nochi, mi rumannan, Bo nòmber sea santifiká ta nifiká rekonosé primeramente ku Dios su nòmber ta santu. E di dos punto ta permití ku e por reflehá su karakter den nos. I pa e dos puntonan aki por sosodé, nos mester keda den Hesus. Pa por keda den Hesus, nos mester hasi orashon manera nos a tende awor ei, den Su nòmber i konforme Su boluntat, i pidi lokualnan ku lo glorifiká Dios su nòmber. Asina ei, mi rumannan, si nos hasi esakinan, nos a kana yega e ora ei na e versíkulo ku nos a kuminsá kuné ku ta, Laga boso lus bria dilanti di hende, di tal manera ku nan por mira boso bon obranan i glorifiká boso Tata ku ta den shelu. Mi rumannan, mi orashon pa nos kada un di, pa nos kada un presente ta ku Dios lo por yuda nos komo kartanan habrí, manera Pablo a bisa nos, nos tur ta kartanan habrí ku tur hende ta lesa, pa asina nos por reflehá e karakter di Dios, asina ku Su nòmber por sea santifiká. Ku bon Dios por bendishoná mi rumannan.